Yabona mthithi wasiphi igama lakhe nguSikizo. UTaskizo ke nyirhotmani yangapha eduduza pha eTinarha eFundam uhlala ke phanga semangcwabeni. Ubhuti ke ngulo bhuti wenza amabali amnandi apha kuFacebook kwaye nam ndiyawamamela amnandi amabali akhe ngoba ayafundisa kwaye ayamameleka. UTaskizo ngo-2017 February pha nge-10 wenza ibali elathandwa ngumntu wonke jikelele. Ibali lakhe sasitshintshana ngalo kwanathi sinimamela koFacebook sibe siko-TikTok sibe ko-YouTube ngoba kaloku ibali lakhe ligqwesile. Ibali kaTaskizo ke laye laphumela ngaphandle lamanyela bo-Amerika. Elo bali ke elo lakhe uTaskizo wayeliqambile yayilibali about aba bantu balela ukuthula pha ngakulamanxwaba ngakokwabo. Elo bali ke laba viral lathandwa ngumntu wonke lathi likumaphephandaba lisezitivini sikhona ezifowunini ku-social platforms likhona ibali liyafumaneka limnandi kakhulu. Loo nto leyo yabangela uba elo bali liyothandwa nakaba bantu balela ukuthula. 2017 nge-15 ka-April athi amadama namanzi izithunzela zaphakama amathambo amemeza ashukuma amathambo ayonkqonkqoza koTaskizo kaloku afuna episode 2 ayabuza Taskizo episode 2 uphuma nini ayefuna noba uTaskizo ahlale phantsi nazo izithunzela ababalisele live ibe ngathi bakwitheatre. Loo nto leyo kuTaskizo zange imphathe kamnandi wanyanzeleka funeka erelocatile ahambe eFundam ngoba izithunzela zimile ngenoko zifuna episode 2. Wayecela kaMalizo ephathwa kufoni lobhutani ephathwa kufoni loliyanqaba ngodabane efonela nam ndinguphanjile ndamxelela kaloku nam andizokwazi ukuvumela Taskizo uzohlala apha eMbhezo ndingomnye wabantu abasalwela isiphengwelo. Kodwa ke ooajusi bakhe bapha eFundam eTinarha bamzamela amagxamisi oBhuda Vota Slice bamzamela indawo rhorho wakholeza uyohlala ekhaya elisha bamakhela ibobusi uTaskizo. Kodwa ngala 17 kaFebruwari laa mini epakisha ngayo athi amadama namanzi uthe esapakisha njalo esakhwele phezulu eyibophile imitholo yakhe eyifasile yonke into wambuza uTamanyori umakhelwane wakhe, Taskizo uyashiya ukwenjenje? Uthe esaqala uphendula saphendula isithunzela ngokwaso sathi siyahamba makhelwane siyafuduka. Loo nto leyo ngenye izinto zambangela uba uTaskizo azame ucela uxolo kwezo zithunzela ahlabe noba yinkabi yebhola. Uzamile kuxolisa uTaskizo wathi ndawube ndithi xa ndinemali zisamile into zam zevideos ndizama ubuyela kuni ndinibhatale. Zamvumela isithunzela kodwa zambelekisa zamhambisa negambutsi ekufuneke eyinxibile okanye ayifake esuitcasini apho ahamba khona. Ngoba uba akenzi njalo lo gambutsi yawusoloko imkhaba. uTaskizo ke loo nto leyo naye ngenye into khange imphathe kakuhle wazama ucela amalizo kuzo zonke izangoma zalapha eBhayi. Uphatha kude baseBhayi uyahamba uyotshona eTinarha usenanarha usenyarha ukhangela isangoma esirayithi sokuba singamenza uba esisithunzela okanye le gambutsi iyeke umhonto. Udibene ke nexhwele uTaskizo yabona lo bhuti masimphi igama ngumgiqo lixhwele likaTaskizo ngenxa yothando lemali ke liye lathi lona, Skizo ndizayithatha nale 10k yakho ndiyithathe le gambuzo ngoba inabungozi ndawusoloko ndiyinxibile wena ukhululeke. Kodwa ke uTaskizo naleyo into iye yamathusa because